Let's go! Ito. Pukain natin to. Tapos, buksan mo to. Tapos, mo yan dyan. Saka dito. Tapos, tignan mo yung dito. Tapos, tignan mo. Joke lang. Joke lang. Tiyaman natin dito kung may gamit dito. Tignan. Joke lang. Asan? Ay naku, bilis. Ay gago, tignan natin. Wala. Ay, bilisan natin. Uy, uy. Putik. Diyan ka agad ah. Please. Okay. Picture frame naman yan eh. Okay. Men. Oh, wala. Hulog yun eh. Ay. 8. Wow! Wow! Ayoko dyan. Stuck tayo dyan eh. Oh, ito. Hey, that's pretty good. Ito, di ko nakikita. Kanina. Wait lang. Liligaw ko lang namin si Granny, mga Ben. This is cancer! This is so... Ben and... Oh! Yeah, boy. Ooh!